et ensuite je vous en donnerai la traduction, qui est un français coulant à la Verlaine, et vous verrez qu'il y a une grande différence quand même entre l'original et la traduction. Donc en allemand d'abord, avec une pointe d'accent suisse-allemand. Trug! Nun wieder müde Hände, nun wieder müde Beine, ein Dunkel ohne Ende. Ich lache, dass die Wände sich drehen, doch dies eine, ich lüge, denn ich weine. En français, à nouveau lasse les mains, à nouveau lasse les jambes, obscurité sans fin. Je ris si fort que les murs pivotent, mais c'est mensonge car je pleure. Voilà. Et un petit texte maintenant. On a dû choisir, ça a été dur. Il y en a un autre. Il y avait discours à un poil et discours à un bouton. Nous avons choisi discours à un bouton. Un beau jour, que j'étais occupé à recoudre une boutonnière que j'avais fait sauter en éternuant un bon coup, j'eus l'idée, tout en cousant avec minutie comme une vraie couturière, d'adresser à mon honnête bouton de chemise, ce petit gars loyal et modeste, les paroles de gratitude suivantes, murmurées à voix basse, pour moi tout seul certes, mais probablement d'autant plus sincères. Mon cher petit bouton, dis-je, combien de remerciements et de félicitations te doit celui que, durant plus de 7 ans, je crois, tu as servi avec empressement, constance et fidélité, et que jamais, malgré toute la négligence et l'oubli dont il s'est rendu coupable envers toi, tu n'as exhorté à prononcer ne serait-ce que quelques mots à ta louange. Or, voilà qu'aujourd'hui cela se réalise, puisque je vois désormais assez clairement ce que tu représentes, ce que tu vaux, toi qui jamais, tout au long de ton service, ne t'es poussé en avant. Allons te mettre dans un bel éclairage avantageux ou recherchant quelques beaux effets de lumière violents et un peu tape à l'œil. Toi qui, au contraire, t'es tenu dans la discrétion la plus discrète, avec une modestie certainement impossible à apprécier à sa juste valeur, touchante, charmante, alors même que tu pratiquais cette modestie, cette belle et chère vertu, dans le meilleur contentement. Comme tu m'enthousiasmes d'avoir eu cette force qui se fonde sur l'honnêteté et le zèle, sans exiger de louange ni de reconnaissance, ce dont tout être actif est avide. Tu souris, mon très cher, et à ce que je vois, hélas, tu as l'air déjà assez usé et poli par l'usage. Mon très cher, mon admirable ami, les gens devraient voir en toi un exemple. Ceux qui sont malades du désir d'obtenir continuellement de nouveaux applaudissements, qui tombent immédiatement dans l'affliction, la morosité, le dépit, s'ils ne sont pas sans cesse choyés, cajolés, confits dans les bonnes grâces et la haute estime de tout un chacun. Toi, tu sais vivre sans que personne ne se rappelle seulement que tu existes. Tu es heureux car la modestie se satisfait d'elle-même et la fidélité se suffit à elle-même. Que tu ne te vantes point, que tu sois tout entier dévoué à ta tâche, ou du moins que tu le sembles, que tu te sentes entièrement voué au silencieux accomplissement de ton devoir, que l'on peut appeler une rose au merveilleux parfum, dont la beauté est presque une énigme pour elle-même.
dont le parfum embaume sans aucune intention, parce que c'est son destin. Que tu sois ce que tu es, et que tu sois tel que tu es, cela m'émerveille, me touche, me bouleverse, et m'émeut, et me fait songer qu'en ce bas monde qui ne manque pas de contrariété, il y a ici ou là des choses qui font plaisir à celui qui les voit et lui apportent joie et réconfort.